Filimon ɗum neɗɗo diskuɗo, o Roomankeejo, jooɗiiɗo nder leydi Kolosiya. Ɗum gaɗotooɗum o hawri e Bulus nder leydi Aafisa ko o waɗayno kuugal maako. E ɗon o warti tokkuɗo Yeesu. Gaɗa maajum seɗɗa o warti higo kuugal Bulus nder kawte tokkuɓe Yeesu gonɗe nder Aafisa. Filimon warti ardiiɗo kawtal tokkuɓe Yeesu kawriteyɓe e wuro maako. Filimon on o gooto nder lenyol laamiiɓe leydi Rooma. E mo woodi massuɓe. Inde gooto massuɗo on Onisimus. E sarel ngel ɓe keɓi saɗɗum mawɗum hakkunde maɓɓe. Onisimus waɗani jawmu wuro maako Filimos layfi. E nder ɗerewol ngol Bulus bindani Filimon, o windi ɗum nder bindi maako ko wonno nder suudu sural. Nder bindi maako fuu, ngol ɗerewol ɓuri lammuki nder ɗereeji bindaɗi nder deftere alkawal kesal. Amma taa jab pamɗorgal ɗerewol ngol ƴoyruma. Goonga ɗum woni, goonga ɗerewol ngol e ngol woodi ilmu lugguɗum dow ko Bulus bindi. Raa seɗɗa daga nder majum. Ko nji'eten e njayri nder ɗerewol ngol, ɗum gaɗoto ɗum, layfi ɗum ɗum o waɗi ɗum dow nguyka, ko ma o nyaami amana maako. En andata ɗum deydey ko waɗi. Amma en keɓtay, Onisimus doggi daga to jawmu wuro maako. Goonga ɗum woni, o yahi to Bulus, ko woni nder suudu sural, e mo toro ballire. E nder majum, kanko ma o warti tokkuɗo Yeesu. Nden o warti gooto nder ballitoɓe Bulus. E ɗo, en nji'i Bulus heɓi hoorem nder saɗɗum. Saɗɗum ɗum waɗi o windi nder ɗerewol maako. E o yiɗi o toro Filimon, ngam yaafano Onisimus, o jaɓɓomo, o warta gooto nder sakiraaɓe anduɓe Yeesu woni kisnowo, na o jaɓɓoromo bo maccuɗo. E ɗo, en nji'ay no ɗum yahari. Bulus fuɗɗiri e do'aare. E mo yetta Filimon, e mo bo yetta Allah, e yidde maako, e moƴƴere, nde o holli en nder Yeesu, nden o maɓɓitani en laawol, ngam toroɗenmo barka Yeesu. E mi waɗa do'aare nder sumpo meɗen, e hoolaare iboy nde daga nder ɓernde, wallunde en ngam anden goonga. E fii boɗɗum ɗum Allah waɗi nder meɗen, kolluɗumen kanko woni kisnowo. E ɗo wolde mawnde, kayre woni sumpo. E helinankore ɓe noddira ɗum kononiyan. Mana majum woni senduki ko hokkuki nder higaku to yimɓe ɗiɗo ko ko ɓuri ɗiɗo to ɓe keɓi goɗɗum kawtuɗum ɓe nden ɓe sendi ɗum no haani. Kanjum woni higaku. Ko Bulus wi'ata ɗo moƴƴere nder Yeesu kanjum woni ko tokkuɓe mo kocci ɓe ngarti go'o. Sendayɓe ko hawti ɓe. Ko ɓe sendata nder ko hawti ɓe, wato dokkal Allah nder yidde e moƴƴere. E Bulus o heɓi anduki ɗum kononiyan nder tokkuɓe Yeesu na ɗum andal tan ko nyumo ɗum goɗɗum fii ko neɗɗo waɗata ngam holluki sumpo e higaku. Kanjum walli Bulus ngam o toranomo e ɗon o waddi haala Onisimus. O wi'i o warti go'o nder ɓiɓɓe Allah e Bulus gonɓe nder suudu sural. Ko Bulus yiɗi wi'iki ɗo ɗum ala Onisimus o hokka hoore maako e ɓernde maako to Yeesu. Ngam non Bulus wi'i Onisimus warti nder iyaalu ɓe Yeesu hisni. Nden e mo ballito Bulus nder suudu sural e ɓernde go'o. Ko nde Bulus e yiɗi resa mo haade maako, e mo andi caɗɗum ɗum ɓe ngoodi. Hanko Onisimus e Filimo ɗum maagaka to ɗum wi'i Onisimus o tokkuɗo Yeesu. Kanjum sembiɗini Bulus ngam toranomo to Filimon o jaɓa Onisimus o so'amo nder wuro maako. Amma naa ba maccuɗo, o laato maccuɗo ɓurɗo yiɗeeki. Bo bandirawo nder tokkuki Yeesu. Torde nde'e nde mawnde les laamu Roma. Filimon e woodi baawɗe gomnati. O nanga Onisimus ko ma o haɓɓamo nder suudu sural. Na Bulus no torotomo tan, o yaafano Onisimus, amma o jaɓɓomo wana bano maccuɗo kalluɗo mo o anduno nder lesdi Galatiyan. Amma o jaɓɓomo dow bandirawo gooto nder iyalu Allah. Ɗum ɗum moƴƴere mawnde iri ko meeɗay naneki. Njoofa maccuɗo nden jogoroɗamo bono ɓiɗɗo maɗa. Ngu mangu ɗum saɗɗum nder ardiɓe leydi Roma. Ngam ɗume Filimon waɗata iri kuuɗe ɗe'e e ɗo Bulus holli ilimu luggungu. E mo siftorana ɓe wonde wolde. E nder fuɗɗode do'aare maako o wi'i to ni goonga en ngarti go'o e nder wolde helenanko'en um kononiyan. Ngam non sey njaɓɓoɗa Onisimus bo o meeɗay waɗankima layfi. To ni o bofaninoma to emo joganima goɗɗum yow ɗum dow am mi yoɓete ɗum. Torde nde'e nde holli en ɓernde Bulus nder habaru belɗum. E waaju majum e kuuɗe ma'ajum e fuɗɗoode ngam wartirki sumpo. Non no o wi'ino tokkuɓe Yeesu nder Korontiyan, to ni Allah kisnowo wartiri sumpo maako e duuniyaaru, o limaay hakkeji yimɓe, o bo jogakiɓe e ma'ajum. E ɗo Bulus waɗi hoore muɗum e bigere to Yeesu haani daro. O sankiti kiita nanguka Onisimus e fuu kalluɗum ɗum o waɗi. O wi'i o yoɓay ɗum ngam ɗum wartira sumpo Onisimus e Filimon. Ko Bulus ekkitinta ɗo ɗum ɓuri dow dokaji gonɗi dow luumo, amma mo ekkitina dow ko wi'ete kononiyan. Onisimus e Filimon e Bulus ɓe fuu ɓe go'o yeeso Allah, e ɓe ngoodi bukata yaafaneki. E ɗo ko ɗume fottidi yeeso gafangal. Ko ɗum hollata woni e Filimo e Onisimus ɓe ndarata hoore maɓɓe bo maccuɗo e jeyɗomo. Ɓe ngarti iyaalu go'o, ɓe sakiraaɓe nder kisnowo. Ko ma no Bulus wi Filimon nder kawte tokkuɓe Yeesu wonɓe nder Kolosiyan fuu gonɗe nder iyaalu Allah kesum, yimɓe Romanko'en, ko Yahudanko'en, ko naadaaɓe, ko ɓe naadaaka, ko ɗum hoɗɓe, ko yimɓe na leydi ndin, ko maccuɓe, ko na maccuɓe. Kisnowo o'o um ngam ko moye emo nder ko ngole lenyol. Bulus timminiri ɗerewol maako e ɓernde go'o dow Filimon o waɗay ɓuri ko Bulus torimo. O wi'imo o siryo suudu ndu hoɗɓe jippoto ngam emo yiɗi o wara sumpo to maɓɓe naa ko neeɓi. E ɓurtaaki maako daga nder suudu sural. O timminiri e jaɓɓitaaki ɓe nder hinnore. Ɗerewol ngol Bulus windani Filimon e ngol woodi ekkitinolji ɗuɗɗi. Ɗerewol ngo'ol hangol tan woni ngol Bulus windi, ngol o metayi dow mayde Yeesu e ummitaaki maako. Na o yeggutu ngam ma'ajum, o yi'i ɗum haanayi o meta dow ma'ajum. O huutiniri wolde gafangal ngam e ɗon Allah holli kuuɗe maako. Ɗo o holli ko woni nder gafangal. O hocci misalu e hoore maako dow Onisimus e Filimon. Ɓe siryotiri to Allah, nden ɓe siryotiri hakkunde maɓɓe. Ɗerewol ngo'ol ngol holli en baawɗe gonɗe nder habaru belɗum iboyɗum dow Yeesu. Ko woni nder Yeesu fuu ɗum wona ngam neɗɗo go'oto. Ko nde Filimon e Onisimus joni ɓe ngarti sakiraaɓe nder Yeesu, kanko woni jeymiraawo maɓɓe. Baawɗe maccungaaku wala ko nafi hakkunde maɓɓe. Iyaalu Yeesu ɗum wartiri yimɓe fuu ɓe ngarti go'o keɓuɓe moƴƴere Allah. Ɗum ɗum goɗɗum kesum, ɗum wartiri yimɓe fuu ngarti go'o lenyol kesol. No ɗum noddiri en nder ɗerewol ngol o windani Kolosiyanko'en, ɗum teddina yimɓe to ɗum raara feerotirol mangu maɓɓe, ko lenyol maɓɓe, ko debbo ko gorko, ko jawdi, ko teddungal ngal ɓe ngoodi. E nder kisnowo ni ko moye neɗɗo no go'o, e ɓe poti ko moye maɓɓe heɓi yamɗitineeki nder moƴƴere Allah keɓrande laawol Yeesu. Kanjum woni ko ɗerewol Bulus saawi ngol o windani Filimon.